Setu ama Uriel hag Erell. Demat dit Uriel. Demat. Mat an traoù? Ya, ganit. Erell, mat an traoù? Mat-tre, trugarez. Neuze, seniñ a rit benveg? Ba ya, krog Erell. Ya, ba seniñ a ran telenn ha gant chañ 'vez graet 'vez graet violoñs quoi. Violoñs gant Uriel ha telenn ganin. Ok, neuze tremen a rit fenoz? Ya, ya. Streset, plas. Streset oc'h un tamm? Non, tamm ebet. Tamm ebet. Ket ar wech kentañ. Ha ne vo ket ar wech diwezhañ? An diwezhañ, zo sur. Ha neuze graet ho peus dija kenstrivadegoù pe traoù a seurt-se a-raok? Ba asambles Hamas, hini Hamas da Vila. Ah, war Rouen? Ya. Ya ivez, ya. Ha n'ho peus netra gounezet netra? Bepred on erruet an eil. Ah. Malédiction en eil meus da soñj. En fait. C'est dommage. Ouais, dommage. Ok. Ur gerig diwezhañ? Bah, Nedeleg laouen d'an holl. Demat d'am mamm, d'am zad ha da Lipous. Da Lipous, Da Lipous kenañ. Trugarez deoc'h. Demat. Demat. Et petra eo hoc'h anv? Me zo Azelis. Me zo Maëlys. Hag e peseurt klas emaoc'h? Termenez bidon. Termenez. Neuze pe oad oc'h? Me zo me 17 vloaz. Ha me 18 vloaz. Aboe pegoulz e kanit? Ben en fait, kanet on beus asambles pe oemp bihan tout. Er skol. Er skol, mais Diwan en Oriant. Diwan en Oriant, mais war-lerc'h er skolaj, n'on eus ket kanet. Non. A-benn ar fin, ba el lise o deus goulennet piv zo a-du d'ober sonerezh. Bon bah dam dezhi quoi. Setu. Ok, neuze ha c'hoari a rit benveg sonerezh all? Ya, bah me a zon piano. Ha me a zon bombarde. Ok. Streset oc'h? Bah, Ya streset evit kaout ar sonenn quoi. Ouais, peogwir ni on eus nemet ur sonenn, setu. Mais n'ouzon ket peseurt hini kemer neuze. Je le vous touchante. Ouais, ouais. Ha graet ho peus kenstrivadegoù a-raok? Bah, Ar c'han ar bobl? Ouais, ar c'han ar bobl, mais get ar c'hlasad quoi, pa oamp er skol hag on eus graet ni asambles. Ok. Ur gerig? Nedeleg laouen? Nedeleg laouen. Trugarez deoc'h. Unde obadami vale, unde obadami vale, unde obadami vale, unde obadami vale.